Munud a hanner o'r gêm wedi chwarae y capten Sam Hart ar geg gornel ar dechrau delfrydol i'r tîm cartra Dan Atkins ac yn heilwen tesog ffordd Llanelian Dan Atkins. Bae Colwyn 1, Llandudno dim. James Owen ar arwydd, James Owen ar geg gornel, mae'r gwynt y tu ôl i hon at y posti pethau, mae'n rhydd, mae'r golwr wedi gollwng ei, a'r bel i fewn i gefn yr Hwyd, a Lewis Cyril sydd i chael ei, y cawr o'r cefn, amddiffyn Llandudno ar chwal, y golwr Cameron Darling, oedd mae'n agos ati, ac yna Lewis Cyril yn dyblu mantais Bae Colwyn, 13 o funudau wedi chwarae. Bae Colwyn 2, Llandudno dim. Ali. Dyma Mark Cadwaladr yn gynfol le fan hyn i droi. Creisiad yn edrych am Stevens. Am gyfle. Am gyfle. I'r rhif 9 Adam Stevens. Bel yn cael ei chodi fewn i'r cwrt gan Harvey Bennett. Cyfle gora'r ymwelwyr yn disgyn i Adam Stevens a fynta'n wastraffus. Ben Mar ar gicrydd i Llandudno. Os na gol i fod cyn regwyl i'r ymwelwyr. Cadwaladr ar ergyd gan Mo Ali. Mae dal yna ar draws wyneb y cwrt. Arbediadau gan Rhys Williams. Mo Ali. O mi gafodd afal arni hi. Ac yna'r ergyd yn ôl ar draws wyneb y cwrt gan Adam Stevens. A do'na neb yna ar y postyn pella i Llandudno. Dihangfa i Bae Colwyn. Sam Hart. Bel i gyfeiriad Cyril. Dal i dir. A James Owen codi'r bel yn ôl i fewn i'r cwrt. Salford ar drydedd gol. Yr eilydd. Thomas Hughes. Y triphwynt yn sicr. Mae Bae Colwyn yn gwneud be mae angen i Bae Colwyn wneud. Ydyn nhw'n mynd i ennill y bencampwriaeth y pnawn yma. Ond Alex Boss yn ei dwy'n ni. I gyfle fan hyn i Llandudno. Adam Stevens ydy hwn. Adam Stevens os a gol gysur nag oes. Fi'n Rhys Williams digon. Nadur ongl. Ac yn ildio y geg gornel. Dyna'r math o gyfleoedd yma rhaid i Llandudno fanteisio arnyn nhw. 6 munud o'r gêm yn weddill. Os na gol gysur i'r ymwelwyr. Boss. Bennett. At Stevens a'r peniad dros y traws gan Mark Cadwaladr. Wel gol gysur fysa hi di bod. Mark Cadwaladr, yr hen ben profiadol. Oedd o'n mynd bell ag oedd. Darling ar gig gol i Llandudno. Mr Walker yn chwythu y chwiban ola. Y tîm cartra sydd yn ennill y ddarbu fawr. A mae gen nhw un llaw ar dlws y Nghynghrair. Bae Colwyn yn gwneud beth yn rhaid iddyn nhw wneud. Mi oedd hi'n gyffyrddus yn y diwedd. Be mae Airbus wedi wneud. Dyna fydd pawb eisiau wybod y sgôr terfynol yma ar ffordd Llanelian. Bae Colwyn 2, Llandudno dim.